Bhí fear sna Déise fadó arbh ainm dó Pilib a' Cleite. Sé'n chúis a deirtí ar thugadh an ainm sin air ná ná raibh sé peann crua ná luaid le fáilt an uair úd ar fuaid na tíre. Séard a bhíodh acu le scríobh ná cleití do gheibhtí ó sciatháin na n-éan agus a chuirtí i gcomhar le scian rámh ghéar chun iad a chur i gcomhar chun scríobh. Bhí Pilib ana-thabhartha do chaitheamh aimsire agus do chaitheamh airgid. Nach a bhíodh uireasa an airgid go minic air agus ar an abhar san a bhíodh sé go dubh dobrónach. Ag machnamh dó ar an gcuma san, oíche do bhuail duine éigin fé ná raibh aon aithne ag Pilib air, d'fhiafraigh sé dhe cad bhí ag caitheamh air. Tá's agam, ar seisean, ná fuil tú ró, ró, luachmhar id aigne agus go bhfuil uireasa airgid ort. Dé mhaith thusa a dh'innsint duit, arsa Pilib, cad athá ag imirt orm. B'fhéidir, arsa an fear, go mbeadh maith dhuit ann mar a thabharfainnse do dhóthain airgid duit chun é a chaitheamh in gach aon tslí ar mhaith leat é ar do chairde agus ar do dhaoine muinteartha. Agus ar seisean, nach ar aon choinníoll amháin. Níl aon choinníoll ann ach go dtiocfaidh tú liomsa i gceann 13 bliana ar seisean síos go dtí an áit athá i gcóir dom duit. Tá go maith, arsa Pilib, nach bhfuil aon choinníoll eile ann? Níl, arsa an fear. B'fhéidir, arsa Pilib, ar seisean, go dtabharfá coinníoll domhsa. Cad é sin, ar seisean, go gcuirfeá áit fé leith i gcóir dom ansan thíos go bheadh i gcóir dom nuair a raghad ann. Déanfad san, arsa an t-áiriseoir, mar is é a bhí ann. B'fhada le Pilib tar éis na gcoinníoll a chomhlíonadh go dtáinig an mhaidin air agus do d'éirigh sé go tráthúil ar maidin. Chuir sé a lámh 'na phóca a fhéachaint an mbeadh an t-airgead ann a shíl a bheadh agus do bhí. Agus nuair a fuair Pilib an t-airgead do dh'imigh sé go luathgháireach agus do ghlaoigh sé chuige a chuid camarádaithe agus do chuadar ag caitheamh an airgid go lúthgháireach agus go súch ar fuaid an bhaile. Do lean Pilib ar an gcuma san ag caitheamh an airgid go raibh lán leis na trí go raibh 12 bhliain de sna 13 ceann caite aige nuair a tháinig an t-áiriseoir ansan a chuir in iúl dó go raibh an téarma lán le bheith caite agus nár bhfada go bheadh air dul síos. Tá go maith, arsa Pilib, ar seisean, ach níl an téarma caite fós. Níl, arsa an fear eile. Bhfuil an áit úd a gheall tú dhom i gcóir agat thíos, arsa Pilib. Tá, ar seisean. Ba mhaith liom é a fheiscint, arsa Pilib. Tá go maith, ar seisean, siúil leat síos. Ar aghaidh, arsa an fear eile, ar seisean, síos leat. Chuadar síos, agus nuair a chuadar go dtí an urlár ba ísle thíos, Thaispeáin an t-áiriseoir an cúinne dhó san áit a raibh an áit i gcóir do Philib. Ba mhaith liom go n-osclófá an doras, arsa Pilib, go bhfeicfinn cad athá istigh. Ní bheidh san a dhéanamh agat, arsa an fear. Nach bainfead an eochair as an nglas agus gheobhadsa féachaint trí pholl na heochrach. Tá go maith, arsa Pilib, déan sin. Do dhein amhlaidh. Agus nuair a bhain sé an eochair as an doras do chuir Pilib a shúil ar pholl na heochrach. Agus do dhódh an tsúil 'na cheann. Tar suas siúd, arsa Pilib, ar seisean, thá san te. Agus le leigh más te an áit, ar seisean, níl an téarma caite fós, agus is é mo thuairim go raghad suas féachaint cad athá thuas, ar seisean, b'fhéidir go bhfuil sé níos fearr ná mar athá anseo, agus slán agat, ar seisean leis an mbéal, go gcasfam arís.